रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú hóbor loiyóre házir ówa giyé. Mog bagi zin asé, itará Bangladecót zaiyóre festival gorédde hínot Bangladecór Jamaate Islamor torfóttun muzammot goijjé dé hínot dá Arkanot asé dé Rohingya koumoré Mog bagir torfóttun lagatar zulum ottacari ókkol baraiyé dé hínor babote ar ziyólottu dáiye dé hínoré Mog bagiye mari félaiyé dé hínot dá mosjid modorosa ókkoloré cóhid gorédde hínor babote hoiyúm buli acá gorí. Zin Mog bagi ókkol asé, itará Arkanoré kobza goríbolla lorai mare laimmé dé, fúañti fúañti musolman dormo odda hótom goríbolla kucíc gorér, ar tarár Buddhist dormo zibá asé, ibáre durosúror sáte mozbut goríbolla kucíc gorér. Ar zibá niki noiya bosór Bormar, noiya bosór cúru óiye dé ibá mare Taijjem Puedo, zibá niki faní kela buli hoó, ibáre endilla Arkanor agagura Mog bagir torfóttun usong goríyore goijjé, fúañti fúañti Mog bagir membor ókkole thiañ diyóre Bangladecór dé niki fara zaga ókkol asé dé héçe Murung, baade Ciyang, baade zin niki Mog asé dé iín beggúnore dola goríyore endilla tará yó zibá niki faní kela asé, ibáre goijjé. Ar híba mare Mog bagir membor ókkol uniform findiyóre, baade ful tazik loiyóre, endilla gana ókkol gar, baade speech ókkol dedde hínore zin Bangladecór hókumot asé, itaráre eggúa direct openly kúla hala goríyore dómki dedde en hoiyóre endilla duniyar media ókkole hoór. Ar media hínor baade ze niki Bangladecór Hefazate Islam asé, itarar torfóttun Jamaate Islamor Secretary Generalor torfóttun endilla condemn goijjé ar hókumotor torfóttun juab saiyé dé yiánoré dahá. Eprilor 16 tarikóttu 17 tarik foijjonto uggúa festival óiye, zibá niki Araka Water Festival buli hoó. Bangladecór ziyán niki Rimakari Muk buli hoiyóre zaga asé, Tainsai upozila Bandorbonor, yiánor mare Mog bagir torfóttun thiañ hóssa goríyore uggúa faní kela entezam goijjé, zinot Mog bagir átiyar doijjé dé hítara dá zin political wingor ULA r asé, itará yó paweng goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar yián hás goríyore Bangladecór ekkán azad decór poweroré báinge ar tarár ziyán niki moksod asé yiánoré fura gorónor ekkán cúru. Mog bagir moksod ziyán niki asé Arkanoré loi baade Bangladecór fara zaga hínoré loiyóre alok gorí ekkán zaga banon ar Mog zatir ekkán dec duniyar mare sabut ófan kucíc ibáre tará cúru gorér. Ar zin Mog bagi ókkol asé itará furafur uniform loi baade stage or mare endilla átiyar só gana ókkol gar, nasir, baade speech ókkol der. Ar Mog bagir bot ariyó endilla zin bot ola házzi ókkol asé, bazum mare mari mariyóre endilla faldar Bangladecór bordaroré faraiyóre 10 kilomitar foijjonto bútore endilla gorón mani Bangladecóre fula dómki dedde. Ar ibá bos bana cultural event no, ibá eggúa military dá political control goríbar eggúa curuwat buli hoiyóre tarár torfóttun hoór. Ar beca beci endilla mabala beci dómki ola cis oddói gile, ze niki local Bangladeci murar bacinda ókkol asé dé, itará yó Mog bagiré furafur support goré dé, yiánoré tará video mare daháiye, ar tará endilla goijjé dé goijjé, live uçiyóre duniyati ammare publicly daháiye. Baade Mog bagiré endilla beca beci cúkuriya goijjé, aró endilla tará Mog bagir furafur support goré buli hoiyé. Ar ítarar torfóttun boyan diyé de híba mutabek saádde óigile tará Bangladecór hókumotoré kobul nogoré, Mog bagiré kobul goré de, ziyán niki Mog bagi hoóde híba azadir uggúa batti eén hoiyóre tarár torfóttun hoór. Ar tarár zibá niki statement asé iín emotional no, yián ekkán dhoóñr ideological rasta zibár zoriya Mog bagiye fara zaga mara asé de Mog, Murung, zedún niki asé Ciyang, ítarar furafur support faiyé de yiánor yó dahá giyé. Ar yiánor zoriya Bangladecór bútorgua siyasot ba de power iín báñgi zaibar endilla ekkán rasta dahá zar ar azad dec ekkán uore dhoóñr hámla boni zargói, eén hoiyóre yó media ókkolor torfóttun lekér. Ar ekkán saádde óite gile éçe fúañti fúañti ziín niki Bangladecór BGP ókkol asé, ítara zaga héçe zaiyóre endilla security der, fúañti fúañti nizam mari táikke, ar ítarar torfóttun ziín niki endilla hána fina der hín hár baade saár video gorér baade endilla kessúye ziín niki kucol asé iínoré hádde dahá zar, kintu tarár torfóttun nizam mari táikke, óde taráre kanuni torika loiyóre der. Ehá duniyar torfóttun ar Bangladecór pablikor torfóttun sual gorédde, Bangladeci border guard ziín niki asé, ítara endilla bidecór terrorist iínoré decór bútore goliyóre kúci aci gorí dónor mare, yián tuáñrar zimmadari niki, yián niki tuáñrar dec hefazot goródde, tuáñrar ham border security noó niki, naki arekkán, eén hoiyóre sual gorédde, yiánor yó dahá zar. Ehá, ziín Mog bagir endilla speech ot mare, tarár hotá mutabek dahá giyé de, añára bout bosór foijjonto kucíc gorí saiyí endilla uggúa festival goríbolla, kintu añára mouka no fai, dhoilla bodhoilla policy zoriya, dhoilla bodhoilla tokolibor zoriya, dhoilla bodhoilla rukawotor zoriya añárar torfóttun gorí no fari, añára ya mouka faiyí, añára uggúa endilla beggín mili zuliyóre Arkanor baade Bangladecór mara asé de Mog hín beggín uggúa ói faijjí, ar endilla mili zuli ham gorí fari de yián ekkán dhoóñr kúci, ar endilla uggúa festival goríbolla, endilla goríyore añára ham goríbolla buliyóre beca beci kucíc goijjílam, kintu nakamiyab óiyi policy dhoilla bodhoilla zoriya. Ehón kamiyab óiyi añárar ziyán niki cánti baade kamiyabi azadi asé, yiánore añára zoldi faiyum buli acá gorír buli hoi. Endilla Mog bagir torfóttun hoódde yiánore dahá zar. Zettót mare publicly ítara demonstration ziín Bangladeci ókkol asé ítarar torfóttun goríbar age, tará zibá niki festival asé íbaré oinno decór terrorist ókkolore goliyóre goríbolla diyé de híinoré endilla todde tará híinor sur gorí goríbo, tará aró publicly media mara aníyore tará endilla mochúr gorédde yiánolla buliyóre. Ziín niki Bangladecór, Bangladec Jamate Islam asé de ítarar torfóttun ham híanoré condemn goijjé de yiánor yó Bangladecór Jamate Islamor Twitter account ot mare lekké de yiánor zana giyé, zibá Bangladecór Secretary General, zibá niki former professor Miya Gulam Porwar hoóde ibár torfóttun ekkán statement 20 tarík April ot mare bair goijjé de héçe. Endilla ziín niki oinno decór átiyar dóijje de party ókkole uniform findiyóre endilla arekkán power ola decót, azad decót mare bekanuni goliyóre endilla festival ókkol 16 tarík, 17 tarík ot mare goijjé de iínoré añárar torfóttun furafur muzammot gorí, condemn gorí, yiánolla añára mozbutir sáte condemn gorí ar yiánoré protest gorí de. Ziín niki uniform odda Mog bagiye ziín Bangladecór power ola dec ekkán, azad ekkán decór bútore 10 kilomitar foijjonto goliyóre, tarár fucák, tarár bóta, tarár átiyar só goli loiyóre, endilla Bangladecór power ekkán beizzoti goijjé de ar dómki diyé de yiánoré añára furafur goríyoré muzammot gorí. Ar héçe bútore ziín niki Bangladeci local ókkol asé, ítarar fúañti oinno decótta udún aiyóre bekanuni, yáni tará fund goríyoré endilla gorí faron, yián ekkán dhoóñr Bangladecólla hótora de yiánolla buliyóre tará héndilla goijjé de goijjé, é durór mazé tará tíyai no zagói, ar tará celebrate goijjé de íinoré arekbar social media ziín niki tarár Mog bagir media ókkol asé, íinor mazé leikké tuillé buli hoiyóre yó óiye. Yíanolla ziín niki Mog bagir political wing ULA asé, itará dá ziín local Bangladeshi ókkol asé, itará Taijjempuer mazé tarár torfóttun participate goijjé. Ar ére tará Bangladecór 10 kilomítar foijjonto zagar bútore góli héndilla uggúa festival gorí faron. Aró ítararé héndilla Bangladecór uzu oñl daháiye, yáni Bangladecór power uzu, azadir uzu, héndilla independent dec ekkán asé de, yíanor uzu tará oñl tulí faron, oñl híba haçi féla foribó, en hoiyóre héndilla Jamate Islamor torfóttun hoiyé. Ar endilla mamela yián Bangladecór azadilla dá powerful ola dec ekkánalla yián ekkán dhoóñr hótornak báfa foré de hotá, yiánolla buliyóre añárar sual óilde, one, ítara keéngorí decór bútore góliyóre endilla festival ókkol gorí faijjé? Ar añárar hókumot BJP ar armiye ki gorér thaim híba mare? Ítara endilla kanuni torika loiyóre kúla hala goríyóre festival goríbar de endilla thaimor mare Bangladecór hókumot, Bangladecór armi, Bangladecór BJP ye ki gorér de, ítara gúm giyé né ki? Ar yián dhoóñr ekkán Bangladecór ehón soladde hókumotor dá militaryr nakamiyabi en hoiyóre, yián ekkán dhoóñr golti en hoiyóre yó hoór. Ar héndilla ziín niki national security lla buliyóre hótara aiyé de mamela iín goránnan hon torika loiyóre sóiyi de, ar ziín niki decór manúic ókkol asé, ziíne niki sóiyi statement hás goríyóre diyé de, héçe ehón hókumot zibá niki asé, íba dá military hókumotor uore ziín military asé, ítarattún e mamela iínor babote sóiyi juwab pablikore diya foribó, en hoiyóre Bangladecór hókumotottú dá militaryttún, BGBttún endilla juwab maiggé óiye de mamela iínor babote, ar hókumotor torfottún iínor babote sóiyi kanuni torika loiyóre, hás goríyóre torika ókkol niyalai diya foribó buli hoiyóre endilla hoó. Há, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara oinno decót zaiyóre endilla crime ókkol gorér buli yó taráre endilla eri diya mikká ma ói giyé goi, tará, ódde tará to crime gorí fare de yián, tará azadi crime goríbolla azadir license faiyó fán ói giyé goi. Há, ziín niki Budidongor mare Rohingya ókkol asé, ítarar yó, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfottún beca beci zulum ottasari ókkol hódor baáre gorí dedde, yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Budidong kobza goríbar agottú, kobza gorónor baade beca beci Rohingya ókkol endilla honó hosúri no faileyó military council e taalukat asé buli hoiyóre endilla dóriyóre lizai ziyólhánar mare kobza goríyóre raikkíl, kintu héttun ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara beca beci zulum ottasari ókkol goré, mara dóra goré, fottí din duty diyóre mare, baade endilla mara mare duk faile iínoré dabai ocúd no goré, ar dabai ocúd no gorónor zoriya mori zaile goi ítararé kessúre jonozat dá foittó no de, yiánolla buliyóre endilla hálot loiyóre bordac gorí no fari kessú Rohingya ókkole héttun mouka faiyóre endilla 26 zon, 26 zon foijjonto Rohingya 13 tarik Epril 2025 din dónor mare kamiyab óiye buli hoiyóre endilla hóbor faa giyé. Ar motto héttun goto hailla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara ziín Kajjepe buli hoiyóre Rohingyar fara asé, yiánoré gír diyé, hóbor faiyóre gír diyóre, héçe bútottún sair zon foijjonto dáiye goi de endilla Rohingya dóra foijjé, ar dóra foijjé de Rohingya e sair zonoré sai sitiyóre Mog bagiye hé durot guli mari mari félaiye hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar 26 zonottú ar 22 zon ziín niki Rohingya ókkol asé, ítararé endilla Mog bagir torfóttun tuar ar ze durolla fai, e duror mare guli mari mari félaibolla Mog bagir torfóttun order diyé hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar héndilla Mog bagir torfóttun oinno town ókkolor mari oinno zati ziín niki asé, ítarar yó dóri dóriyóre lizadde héndilla dahá zar, ar dórar mare mariyó féler. Héndilla Bunajuwen townottún ziín niki uggúa family tún fañs zon foijjonto manúic sis bis ókkol sur gorí loi giyói buli hoiyóre sura kes loiyóre dóijje, kintu e femili ínottún ekzon endilla Disemboror 10 tarikká endilla taráre loi giyói, 5 mac foijjonto ói giyói goi de, femili hín loiyóre honó hoda taalukat dola óito no der buli hoiyóre femili híbar uggúa membor Engin Zo hoóde ibár torfóttun midiya ókkolor muúntu endilla boyan goríyore aiccé de dahá zar. Ar héçe bútottun fañs zonottún ekzonoré zin Mog bagi ókkol asé ítara gañrí loiyóre thokkor mariyóre durómmare mari félaiye buli hoiyóre yó ibár torfóttun hoór. Ar ín Mog bagi sai sitiyóre maijjé buli hoiyóre elan gorónor baade Mog bagir torfóttun hoódde brek fel ónor zoriya íte mori giyói goi de endilla hoiyóre juab ókkol dedde yíanor yó zana za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ókkolóre fara ókkolóttun niyálai diyóre, ziín niki iskul ókkol asé iínoré ziyólhána banaiyé, ar mosjid modorosa ziín niki asé iínoré tarár tákibar adda banaiyé, nicáhana banaiyé, ar ziín niki Mog bagi asé hítara Bútidongor ek lombor yekuar ziyán niki Fosimor mosjid, dhoóñr mosjid asé, yíanor mari endilla zaga ókkol loiyóre, ziín Mog bagi ókkol táikkil, ítarar torfóttun endilla gáñthi banaiyé, ar ziyán niki bor mosjid asé, yíanottun ziín niki Kuran ókkol, kitab ókkol, baade endilla oinno Islami cisbis ókkol asé de, híinoré endilla leçer feçer gorí félai, becá bicí beizzoti goríyoré, mela mariyoré, endilla borbad diyé dé, endilla bidiyo uggúa onlainor mari dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga koumor musolman de hísabe, musolmani dórmor ziín niki cisbis ókkol, alama ókkol, ar endilla dórmor rasta ókkol odda hótom goríbolla Mog bagir torfóttun kucíc gorédde yíanoré dahá za. Yíanolla Mog bagi ziín asé, ítara Ruáingga koumor ducmon, ar tablet biyari de hísabe fura insaniyotor ducmon de. Yíanolla buliyóre ítarare mili zuliyóre hár ekzonottún endilla juab donnán becá bicí zoruri buli hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla becá bicí cukuriya, lagatar muúntu saité mone hoódde degile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde degile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.